Kuv yuav hais ob peb lo lus sab sij huam yav neej thaum ub peb nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntuj qub qab. Mas nws muaj ib qho lus sab sij huam txawv txav li no hais tias peb khawb nas kos yuav tsum ceev faj, es tsam lam khawb raug nim no dab no puas yog khawb raug tej uas toj ntxas tej, mas nws kuj, yog koj khawb raug lawm ces nws kuj muaj teeb meem rau yus saum yaj ceeb no thiab os cov me nyuam sawv daws. Kuv hais zaj sab sij huam no, sab sij huam hais tias peb ceev faj khawb nas kos rau nruab zoov nruab tsuag los pom khawb rau tej qub zej qub zog. Mas thaum ub peb nyob rau sab teb chaws Los Tsuas ntuj qub qab ntawd, peb nyob rau lub zos, nim no lub hav dej, lawv mas lawv hu hav dej nyab, roob hav laj txhia, hav dej nyab ntawd mas zoo li no, muaj ib tug ntxhais thaum ub mas nws muaj ib plab me nyuam tsaub. Tus me nyuam, tus ntxhais ntawd mas hu ua, nim no ua Zaj, nws hu Zaj. Ho tus mus khawb ntawd mas nws yog hu ua Xeem, ob txiv tub Xeem ntawd mas nkawd kuj tsis paub hais tias yog li no ntshe yuav khawb tau thiab. Ces nkawd txawm mus xov lub roob ntawd mas yog lub roob nqeeb roob tauj, cov tauj khaub ruab xwb na. Ces nkawd ob txiv tub nkawd txawm mus xov lub roob ntawd tso tsiaj, tso nyuj thiab tso twm, tso nees. Ces nkawd mus xov ces nkawd ob txiv tub Xeem ntawd mus xov, mas nkawd mus xov lub roob ntawd ces muaj ib co tauj khaub ruab ntau ntau nyob rau nram sab dawm, sab roob ntawd sab nraud. Ho saum lub dawm saud mas nws muaj ib co toj ntxas laus nyob saud, mas cov toj ntxas laus ntawd mas txhim zeb kuj muaj, cov txhim zeb kuj muaj, cov tsis txhim zeb los kuj muaj. Ces nkawd tsis paub hais tias yog li no sab ntxees roob sab nraud ces ntshe yuav muaj ntxa los puas muaj dab tsi os. Ces tus ntxhais ntawd muaj me nyuam tsaub ntawd ces nws txawm cia li ua mus, niag hluas nraug muab deev muaj me nyuam tsaub, hluas nraug muab kho. Thaum ntawd lub sij hawm ntawd mas muaj ib plab me nyuam no mas kho yim daim yim kis lawm. Tej laus hais tias yim daim yim kis no ces yog cov nyiaj daim thiab nyiaj kis laus xwb. Mas nws kho tas ces tus ntxhais ntawd txawm chim chim siab ces lawv, tus ntxhais ntawd cia li mus nim no noj yeeb tuag. Noj yeeb tuag rau pem lawv daim teb, mas daim teb kuj yog nyob rau pem uas cov qaum toj ntxas ntawd saum lub roob saud. Peb nyob rau lub teb chaws tus dej nyab hav laj txhia ntawd mas nws zoo li no. Nim no teb chaws ntxhov ntxhov, teb chaws hav tauj khaub ruab, hav tauj qaib, hav tauj iab, hav tauj ntxhw xwb ces thiab uas nqeeb xwb. Ces lawv txawm muab niag ntxhais ntawd coj mus faus ces lawv tsis pam li os, lawv tsis pam li ces lawv txawm cia li nrhiav khaub ncaws rau hnav rau pem nws nyuam tsev teb pem, nrhiav khaub ncaws rau hnav, ces lawv cia li cab ib tug nyuag npua mus tua rau pem nws nyuam tsev teb. Cab ib tug nyuag npua mus tua rau ces lawv cia li zov ib nyuag hmo, ces yeej tsis ua qeej nruag li na, ces lawv cia li xa mus rau nram uas cov toj ntxas laus nrad mas lawv kuj tsis tau luag muab coj mus faus rau saum uas cov roob toj ntxas saud thiab ces lawv txawm cia muab niag neeg tsis ua dab ua qhua ces lawv cia li muab kwv mus rau sab no nplees roob sab nraud ces ob txiv tub tsis paub, ob txiv tub txawm mus xov lub roob ntawd os, xov lub roob ntawd ces twb ntev lawm, lawv sij hawm lawv faus ntawd ces twb yog tau muaj 12, 13 xyoos lawm. Rau qhov tias cov me nyuam twb loj tag, thaum sij hawm yug cov me nyuam ntawd, tus ntxhais ntawd tuag ntawd ces cov me nyuam ntawd twb loj tiav me nyuam ntxhais tiav me nyuam hluas tas lawm. Ces nkawd mam li mus xov lub roob nqeeb ntawd ces nkawd tsis paub li na, tsis paub ces nkawd cia li xov ces xov tau ces muaj ib hnub niag ces nkawd ob txiv tub mus xyuas nyuj. Nkawd mus xyuas nyuj thiab xyuas twm no ces txawm muaj ib xub niag nas kos noj rau ntawm khawb tsob niag tauj ntawm uas niag ntxhais ntawd lub niag ntxa ces lub nas kos txawm mus noj hauv lawm. Ces ob niag txiv tub txawm mus xawb xawb nyuj na mus pom lub niag nas kos noj tsob niag tauj. Ces niag uas txiv txawm hais li no rau niag tub tias, Me tub, muaj ib xub niag nas kos nyob ntawd pleb tsis ntau heev ces koj mus nqa rab niag tuam txhob nram uas lub niag tsev nyuj nrad los tuaj wb khawb saib no. Ces niag tub txawm khiav khiav mus nqa rab niag tuam txhob tso rau nram lub tsev nyuj. Ces qhov niag ntawd mas twb yog zawj ib nyuag qhov twb yog hmo lawm thiab os, tab sis mas nkawd tsis paub hais tias yog ntxa. Ces nkawd cia li xav hais tias ntshe yog npua teb tshom tej xwb no ces nkawd txawm cia li khawb, tsob tauj nyob ntawm txhais taw. Ces nkawd khawb tuaj mus ces khawb khawb tuaj mus txog hauv lub qhov ntxa tus neeg nyob hauv ces tus maum nas kos ntawd txawm mus yug tau ob tug nyuag me nyuam rau hauv, yug tau ob tug me nyuam rau hauv ces niag tub nim no ntsia niag txiv khawb ces niag txiv khawb khawb txog hauv ces txawm cia li tsis pom tus maum lawm. Tus maum mas nws cia li khawb qhov raws tus neeg dua pem lawm, dua pem taub hau lawm ces yug tau ob tug niag me nyuam pov rau ntawd ua lub zes rau ntawd. Niag txiv cev loo tes mus hlib kiag los ua cas tau kiag ob tug me nyuam nas nyuam qhuav tuaj plaub xwb os. Niag txiv txawm muab cev kiag rau niag tub, cev kiag rau niag tub ces niag tub txawm nim no ntho nkaus ntsaws kiag hauv hnab lawm. Ces tshuav tus maum, niag txiv txawm cev loo tes mus xuas kiag hauv no, tau kiag cov khaub hlab nqa kiag los pov kiag sab nraum no. Ua cas tus nas kos no nws nim no tseem mus kwv khaub hlab qhov twg los ua zes ne? Los puas yog lawv tej nyuag qub ris tsho ntshe lawv muab pov ntawm tej ntshe nws cia li kwv rau hauv xwb pob no na. Ces nkawd twb tsis paub hais tias ntshe yog niag ntxhais ntawd lub ntxa. Ces nkawd txawm zuag zog tau cov khaub ncaws ntawd, cov niag khaub hlab nas kos muab txiav ua daug ua dig, ua hlab ua hlua coj los ua zes rau ntawd ces tej nyuag sev tej lawv yeej muaj huv si nyob ntawd tab sis mas muab txiav ua hlab ua hlua lawm. Ho daim niag tiab los yeej tseem nyob ntawd tab sis mas nas kos muab txiav ua hlab ua hlua tas lawm. Ces nkawd txawm ob peb nyuag taum txhob ntxiv ces yawg rov qab zuag kiag los na has cas, o, tau kiag niag ntxhais ntawd txhais niag taw los. Tau kiag txhais niag taw los ces, o, yawg ntshai ntshai lauj. Yawg xav hais tias ua cas nas kos tseem kwv leej twg ib ceg niag taw mus noj rau hauv thiab los yog ua li cas no ces yawg xav thaum ntej mas yawg xav hais tias ntshe yog pob txha nyuj los yog taw nyuj los yog dab tsi no. Yawg rov qab ob peb nyuag taum txhob ntxiv na has ua cas me paj ntaub tw si liab vog ntawd ho daim niag tiab dawb tseem nyob ntawd. Ua cas ib nyuag taum txhob hlib sab tod na has ua cas ib txhais ceg nyob sab tod thiab. Ces yawg tso plhuav tseg ces yawg tshee, yawg tsaus muag kiag ces yawg hais no rau niag tub tias, Tub, mus, wb mus, mus wb mus, ntshe yuav taug tsis tau lawm tus nas kos no. Ces niag tub hais tias, Ob txiv, twb tau ob tug me nyuam lawm ces wb ua siab ntev khawb kom tau. Ces niag tub tsis paub lawm. Ces niag tub hais li ntawd ces niag txiv hais tias, Me tub na, tsis khawb na. Ces tsis khawb na, xub nas kos no. thiaj tsis zoo noj na. Niag txiv txav loo pem no, niag tub los kiag ob peb ruam lawm. Ces niag tub khuv khuv xim lawm, niag tub khuv khuv xim, niag tub tias, Rov qab khawb xwb txiv, ntshe nyob tsis deb ntawd lawm no ces niag txiv txawm hais li no rau niag tub hais tias, Me tub, muab ob tug me nyuam nas ko ntawm ko los rau kuv saib, ntshe tsis zoo noj. Niag txiv txawm mus txeeb kiag ob tug me nyuam nas ko ntawm niag tub los txog ntua. Niag tub saib zoj txeeb ob tug nyuam nas ko ntawd lawm, niag txiv yuav muab pov tseg ces niag tub tsis kam, tub quaj dab quaj tuag, tub nthos nkaus ces, Au, niag txiv kuj tsis pom qab muab pov tseg thiab lauj, ces nkawd cia nqa kiag ob tug nyuam nas ko ntawd los lawm. Nqa kiag los txog tom tsev nyuj no ces niag txiv mam qhia rau niag tub tias, Me tub na, tos kuv hais tias kom wb cia li tsum wb txhob khawb no, vim yog kuv khawb txog hauv pom li ntawd rau li ntawd. Ces nkawd ntshai ntshai lauj, nkawd ntshai ntshai ces nkawd txawm cia li khiav los, khiav los ces nkawd kuj tsis los tsev, nkawd los pw rau nram lawv daim niag teb pob kws rau nram uas hav dej tshuam nram no. Nkawd kuj los pw nram no ces ib tsam ces txawm los, nim no kov nkawd ntag lauj. Ib tsam ces txawm los kov nkawd, nkawd coj ob tug nyuag aub, ib tug nyuag me nyuam aub ntshe yuav luag muaj ib xyoos ntawd ho ib tug niag maum aub laus. Ces tsaus ntuj zus xwb ces hnov aub tom tsis qees, ntsia ntsoov pem ncauj ke xwb lauj. Hnov aub tom tas zaj tas zog, ntsia ntsoov pem ncauj ke xwb ces niag txiv hais no rau niag tub tias, Me tub, xyov ua cas hmo no yuav txawv ua luaj li lauj, ua cas wb tsis mus tsev lauj? Tsam no dej yuav tom npaum li no wb yuav ua li cas? Nkawd kwv ib rab nyuag phom thiab. Sij hawm ntawd mas lawv twb ua rog lawm ces lub teb chaws twb ua yoj ua yees ces niag txiv twb muaj ib rab niag phom plav lawm thiab. Ces tub hais no rau niag txiv tias, Txiv, hais no, wb twb muaj rab phom ces txhob ntshai, txhob ntshai. Niag tub tsis paub ces niag tub hais li ntawd. Niag txiv tias, Me tub, xyov yuav ua li cas, ua cas yuav txawv txhia zaus ua luaj. Nkawd txawm muab lub nyuam tsev ntawd rub cov niag uas nqeeb es thaiv qhov muag tsev ntawd coj los xov nrau ces nkawd txawm pw hauv. Ob niag dev, ces ob niag dev twb pom lawm, ob niag dev tom tom ces ob niag dev ces yeej mus tsis tau qhov twg, dev ces nyob hauv qab lawj xwb, ho nkawd pw saud. Tej laus mas ua lub nyuam tsev lawj, ces nkawd pw saum lub lawj ho dev mas tom tas zog hauv qab lawj xwb. Ces tom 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 ces niag txiv txawm maj mam fawb cov niag cuam nqeeb ntawd xauj na, tsis pom dab tsi li, cas dev tom ua luaj li no. Tom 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 ces ib me chim qhov uas ib tag hmo dua ntawd npaim 2 moos ntawd, ces txawm hnov quaj, hnov quaj ntawm ntug nyuam tsev tuaj, quaj hais tias, Siab phem, xeem siab phem, xeem muab kuv lub tsev rhuav tag, tseem muab kuv lub tsev txiav tag lawm. Mas kuv yeej yuav taug kom tau xeem xwb, yog tsis tau xeem ces kuv yeej tsis tso tseg li na. Ces txawm quaj quaj li no. Ub, niag tub hnov lawm, tub hnov ces niag tub tias, Ub, txiv ua cas ho hais li ntawd? Niag txiv txawm hais li no, Me tub, xyov yog dab tsi. Niag txiv txawm sawv los tua ob phom. Ces ob yus nkawd ob niag dev ntshai ntshai, ob niag dev dhia dua puag nram qab teb lawm lauj. Ces dev tsis los li lawm lauj. Dev nyob puag nram qab teb tom tas zog lawm xwb ho dev tsis los ze hauv qab lawj li lawm lauj. Ces ib me ntsis ces nws saib zoj dev uas dua nram qab teb tas lawm ces nws cia li los tiag, cia li los nyob rau hauv qab lawj. nyob hauv qab lawj xuas tes tshum nkawd, xuas taub hau tsoo cov niag nruab ntawd. Mas nkawd mas ntshai ntshai tsis paub hais lawm. Muab cov niag nruab ntawd tsa los ki ki koj koj tas mus li li ces nkawd tsis tau luag li lawm ces niag tub ces ntshai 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 khooj hauv niag txiv xub ntiag. Niag txiv hnov tsa kiag sab tog tod tuaj, tib phom tod, ntsiag to tib pliag, tsa kiag tog tod lawm, tib phom tog tod, ntsiag to tib pliag, tsa kiag pem qab qhov cub tuaj, tsa cov niag tab lawj ntawd, tib phom pem, ntsiag to lawm. Ua li ces nkawd ntshai ntshai lauj, ntshai ntshai ces pheej hnov ua no tas mus li li no. Yus nkawd ntshai ntshai ces tua tua ob peb phom tsis raug li ces tsis pom dab tsi li ces hais rau niag tub tias, Me tub lauj, txhob tua lawm lauj, tsam ib ntsis mos txwv tas, ces ntsia kom pom tseeb tseeb tso. Nkawd npaj ib lub nyuag teeb tsom mas lub teeb tsom ntawd thaum tej laus cov teeb tsom ntawd ces rau roj xwb las, tsis xaj fais li zaum no ces rau roj xwb ces cov niag roj twb yuav tas ces cig niag liab pliv xwb, tsom tsis pom qhov twg li ces yus nkawd ntshai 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 ces yuav kaj ntug, yuav kaj ntug ces txawm cia li luag luag lawm ntag, luag luag ntawm qaum nyuam tsev tuaj ntag. Maj no mas ua kom tau xwb ntag no ces yus nkawd ob txiv tub xeem ces ntshai ntshai lauj, ntshai ntshai. Niag txiv tib phom pem qaum tsev ces niag tub quaj ib zag, tub quaj ib zag ces ntsiag to lawm ntag lauj. Niag tub ntshai dhau ces niag tub quaj ib zag ces cia li ntsiag to li lawm, tsis hnov ua ntxiv li lawm lauj. Ces kaj ntug, kaj ntug ces nkawd cia li los tsev lawm os. Los tsev ces, los txog tsev ces niag txiv cia li kuj tsis mob li lawm ces niag txiv cia li vwm ua dog ua dig tiag los txog ib hmo xwb. Ces tag kis xwb ces niag txiv cia li hais qhov niag txiv yuav mus yuav niag maum zag ntawd xwb xwb li, yuav mus yuav niag ntxhais ntawd xwb xwb li no ces, yau lawv muab zij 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 ces lawv muab txoj niag sawv hlau khi yawg ko taw ces niag txiv pheej vwm tas zog ces tau plaub hnub hnub tsib ces niag tub cia li mob, tub cia li mob ces tub mob heev heev ces lawv ua neeb saib npaum li cas los yeej yog nkawd khawb tau niag ntxhais ntawd lub tsev lawm xwb. Ces lawv cov uas neej tsa uas yug tus ntxhais ntawd los kuj nyob deb lawm, lawv kuj khiav lawv mus deb lawm, lawv kuj khiav lawv puag sab uas Xa Nyab Npaum Lis lawm thiab, ces tsis paub li lawm lauj. Ces lawv ua neeb kho li cas los tsis tau, neeb kho li cas los tsis tau ces niag tub tuag. Niag tub tuag lawm ces niag tub tuag tau muaj peb hnub ces lawv txawm ua ib thaj neeb, ces ua ib thaj neeb ces lawv npaj ib tug twm, teem ib tug twm thiab, teem ib tug dev los quas thiab, teem ib tug miv thiab, teem ib tug moj zeej loj loj thiab, teem them nws cov tiab ris tsho ntawd thiab, nkawd muab cov txhais taw thiab nws txhais kav hlaub ntawd cuam pov tseg lawm ces mam rov qab mus ua neeb mus teem, ces mam txuas txhais ceg ntawd rau no ces niag ntxhais ntawd mam li tso tseg, niag txiv mam zoo. Ces twb yog mob tau ib tog hli kiag ces niag txiv plaub hau hle tag, niag txiv twb yog vwm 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 plaub hau hle tas lawm ces niag txiv mam zoo, zoo ua tus niag ua dog ua dig ces cia li tsis, niag txiv cia li tsis, nim no ua li tej laus hais ua cia li tsis puv ka loos li, tsis puv pua li na. Ces lawv mam li ua thaj neeb ntawd los mus pauj mas lawv pauj ib tug twm thiab them nws cov ris tsho tiab ntawd, Xa rov qab mus rau tom qhov qub tiag. Xa rov qab mus rau tom qhov qub, ho niag tub kuj tuag lawm. Nws ces nws twb yog tau tus tub lawm lauj, ces nws twb zoo siab heev lawm ne. Ces mam li tas li no. Kuv hais rau cov kwv tij neej tsa, cov ntxhais cov vauv sawv daws, me tub me nyuam, cov tub cov nyab sawv daws, sawv daws mus khawb nas khawb dab tsi los sawv daws ceev faj xyuam xim, mas nws muaj teeb meem zoo li no thiab na cov me nyuam sawv daws. Yog muaj tej yam uas yus tsis tau paub txawv txav li cas lawm, txhob lam tau lam khawb, txhob lam tau lam dawj, tsam yog mus dawj tau luag vaj luag tsev na.